Halo cat lovers, gimana kabar kamu dan kucing kamu? Semoga tetap sehat ya. Kemarin si cantik sempat kena jamur dan bikin bulunya rontok. Tapi sekarang cantik udah bebas dari jamuran. Kalau kucing kamu lagi jamuran, video ini pas banget nih buat kamu. Karena di video ini cantik, Helios, dan Frankie bakalan bagi tips nih gimana caranya supaya nggak jamuran lagi. Tapi sebelumnya jangan lupa ya untuk subscribe dan klik lonceng supaya kamu nggak ketinggalan konten Dewa Rangga yang lain. Wah, akhirnya aku udah gak jamuran lagi. Udah gak perlu pakai kolar dan gak ada gatel yang ngeganggu. Tapi bulu aku jadi rontok gini gara-gara jamuran kemarin. Eh, cantik. Kamu bukannya lagi jamuran? Jangan deket-deket deh, nanti aku ketularan lagi. Frankie, aku udah sembuh tahu, udah bebas dari jamur. Bohong. Bulu kamu aja masih kelihatan rontok, pasti kamu masih jamuran. Enggak. Maksudnya aku emang rontok karena jamuran, tapi sekarang udah enggak jamuran lagi kok. Beneran deh. Aku enggak mau deket-deket dulu ah. Nanti bulu aku yang lebat dan indah ini jadi rontok gara-gara ketularan kamu. Jangan gitu dong. Tapi iya sih, bulu kamu lebat banget deh. Gimana caranya biar lebat kayak gitu? Kasih tahu aku dong. Rahasia lah. Frankie! Wah, Helios, bulunya bagus banget. Aku tanya Helios aja deh. Kamu mau tahu rahasianya nggak? Sini deh, biar aku kasih tahu. Enggak, aku mau tanya Helios aja. Helios, bulu kamu bagus banget deh, bisa lebat kayak gitu. Bulu aku rontok terus nih, karena kemarin habis jamuran. Hai cantik, makasih ya. Oh iya, kemarin kamu sempat jamuran ya? Tapi udah sembuh kan sekarang? Udah sembuh dong. Tipsnya apa sih Helios biar bulunya bisa lebat lagi kayak kamu? Yang penting, kamu harus jaga kebersihan badan kamu supaya nggak jamuran. Jadi kalau waktunya mandi, kamu harus rileks. Sampai selesai mandi dan sampai kamu benar-benar kering supaya nggak ada jamur yang nempel. Ah, paling cantik gak berani mandi dan kena air. Hahaha, lihat aja bulunya sampai rontok. Hus, Frankie, gak boleh gitu. Kita harus semangatin si cantik sampai bulunya kembali lebat lagi. Sebenarnya kamu kan yang paling malas mandi. Enggak kok, aku berani mandi. Hahaha, Frankie, masa dia sendiri malas mandi? Cat lovers, jangan lupa ya untuk mandiin kucingnya secara rutin supaya tetap bersih, sehat, dan terbebas dari jamur. Kucingnya tipe yang susah dimandiin atau anteng pas dimandiin? Cerita ya di kolom komen. Sampai jumpa di video selanjutnya, cat lovers.